Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peue haba rakan lôn, kru seumangat. Saleuem misén keu bandum ureuëng droeneuh, khusos jih rakan-rakan nyang na di Malaya, nyang na di luwa nanggroe, nyang na di daerah Pahang maupun daerah-daerah laén nyang na di Malaysia. Jadi meunoe rakan lôn peusampoe nibak ureuëng droeneuh meulalu video nyoe. Teuleubeh dilée lôn lakée meuáh, bék teusinggung, bék neucaci lôn teuk watée lheueh lôn peugét video nyoe. Nyoe nyang maksud dan tujuan lôn jroh, kon untuk jak mita paké, kon untuk jak mita masalah ngon ureuëng droeneuh nyang na di luwa nanggroe. Terkait masalah perjuangan, bila ureuëng droeneuh hana tem perjuangan secara politik, hana sepakat dengan damé nyoe, silakan neulanjutkan perjuangan dengan kekerasan ataupun dengan prang, tapi bék neupoh bansa Aceh, bék neumita masalah dengan bansa Aceh, bék neuciptakan musoh barô sinoe di Aceh, karena musoh ka jeulaih ka meuteuntée teuh musoh geutanyoe. Jadi, bék ragu-ragu neuh ureuëng droeneuh, bék ragu-ragu neuh. Dalam hon Aceh Merdeka awai nyang teuntra-teuntra mungkin mantong teuingat neuh. Tanyoe nakeuh sumpah janji tanyoe nakeuh lhée aneuëk-aneuëk udé bagi nyang teuntra. Nyang phon that, keu musoh ka meuteuntée, keudua, keudroe apabila jeuet keu peungkhianat, meulenceng daripada tujuan dasar, nyang aneuëk udé nyang keulhée nakeuh keu peumimpin-peumimpin dari geurakan geutanyoe apabila hana lé seusuai, apabila ka geuingkar daripada peujanjian-peujanjian awai. Tapi nyoe mantong ateueh geunaréh, mantong lagée cita-cita dasar, geutanyoe standby, iem droe. Ka geupeugah damé, damé. Nyang atra nyoe teutab hana tatuka. Nyang tujuan teutab hana tatuka. Jadi ureuëng droeneuh, meunyoe hana sepakat deungon damé, silakan lanjut nyang di luwa. Tapi bék sagai-sagai ureuëng droeneuh nyang di luwa nanggroe keumah diadu domba lé gob, ipupok lé musoh deungon bansa droe sinoe di nanggroe. Neuseurang bansa droe, neupaké bansa droe sinoe, nyan hana makna rakan. Menyangkut deungon masalah ekonomi, meunyoe di Malaya gohlom na izin tinggal teutab ataupun gohlom na IC, neuwoe nanggroe mantong. Tapula capli, tapula jagong, tapula timon, tapula reuteuek, na cit péng inoe di nanggroe. Ôn hawa neucok boh sawét beulagée hinan di Pahang, di Malaya. Inoe na cit keubun sawét. Di Aceh luwah that-that ka keubun sawét. Nyang keunyoe peusan lôn keu ureuëng droeneuh nyang na di Malaya, kru seumangat bandum, seumoga beuseuhat. Beugleh pikeran, beuseuhat bak neuseumiké, meunan siat watée neucok sikap dalam, bak Facebook, bak medsos laén. Jadi bék beurangkaho. Di gob dipok-pok jaroe rakan. Droeneuh ka neumupok, ka neumeuyeuh, ka neupaké ngon bansa droeneuh sinoe di nanggroe. Jadi, adak jeuet, atra nyan neupeukureueng bacut. Bék neupok keunoe. Beuneuingat nyoe tanoh ié droeneuh, nyoe teumpat lahé droeneuh, nyoe nanggroe droeneuh. Jadi, hana seulama jih inan di Malaya dalam po sawét nyan. Nyang keunyoe sagai peusan lôn keu ureuëng droeneuh nyang muda-muda, nyang subaya deungon lôn, rating lôn kadang-kadang na rating 8, kru seumangat, saleuem bandum keu ureuëng droeneuh. Lôn hana teuseureh até keu ureuëng droeneuh, hana lôn mita masalah ngon ureuëng droeneuh. Nyang tujuan lôn gét, nyang penting geutanyoe beumeusaboh, tujuan beutroh deungon cara apapun. Hana meucéh deungon tapeubeureutoh beudé. Jadi deungon cara politik geutempuh lé peumimpin nyan taikuti. Lagée nyan rakan, sesuai deungon lafai sumpah geutanyoe, "Wa ulil amri minkum." Jadi akan tatundok, tatakzim keu peumimpin geutanyoe. Jadi lagée nyan mantong, bék neutem ipupok lé gob. Bék neutem ipeupaké lé gob. Nyoe nanggroe droeneuh. Ha, jadi meunyoe neutem mupok, igob ipok-pok jaroe. Meunyoe neutem paké, igob seunang raya. Jadi di ureuëng droeneuh ka hana mupeue sapeue eunteuk.